Sè ka'dimma hal ka'dinto bhâdhi èsampayyaghina sareng sè molja Hadratul Mukarram Kè Haji Sinwan Adrai Soleh, beliau pengasuh Pondok Pesantren Darussalah Pusat An-Nawawiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Allahu wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara abdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa ashabihi nujumur rasyad. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin wal muhtaramat, para undangan umum, wa akhussu minhum dâ' para pengurus Hiskop, Himpunan Santri Kokop èkowa, terutama dâ' jajaran panitia, santriwan, santriwati, rahimani wa iyyakum ajma'in. Dâ' sè molja Nanda Kiai Haji Muhammad Syahid, Syahidaini. Bân katol bâpara'an. Mangkèn abahas masalah bâdâ sèttong pertanyaan. Pertanyaan umum. È Pakong èkennal mangkèn dhâddhi pengguna YouTube, dakwah neng YouTube. Anapa èkowa? Mè' bânnya' alumni Pakong dhâddhi pengurus satu organisasi yang notabenenya agak berseberangan prinsip dengan pengasuh. Ngartè? Santrè Pakong bânnya' dhâddhi pengurus è lowar. Mungkin pengurus macem-macem. Sè ca' ngorèng lo' padâ bi' garis perjuangan dakwah dari pengasuh. Dan ghulâ sè maksud. Bagus pertanyaan nèka. Sè parlo èpahamè, Pakong memang tidak mengusung aliran. Tidak, apa ya, fanatik aliran dan tidak membenci aliran. Dan tidak menangani aliran. Silahkan saja diberi kebebasan. Pakong ini semua partai bisa masuk. Pakong nèka coma adakwah, ngajak orang bertauhid di dalam bingkai manhaj salaf. Nèka Pakong. Terserah dari NU, ayo pokok manhaj salaf bertauhid. Muhammadiyah, silahkan masuk Muhammadiyah. Lo' arapa, sè penting bertauhid ikhlas dan dengan manhaj salaf. Nèka tok. Lo' andi' kepentingan ghulâ. Dhâddhi jhâ' kènè' atè mon dâri Pakong noro' akanapa bhâi silakan. Malah di semua lini perjuangan neng perkotaan sudah banyak yang diisi oleh alumni Pakong, termasuk advokat, termasuk legislasi, kan banyak, kalèbun-kalèbun. Tapè nèka di luar anu ghulâ, terserah. Mangkana mon dhâddhi kalèbun ta' osa ka Pakong. Sudah tadâ' parlona. Ghulâ ta' adukung, ta' nyegghâ, silakan bhâi. Kèng mon bâdâ kanca Pakong dhâddhi kalèbun, bisa ngobâ amar ma'ruf nahi mungkar dhâddhi saè, meredam mangkèn narkoba, pergaulan bebas, bangga ghulâ punya santrè dâ' nèka. Sabhâligghâ, mon santrè Pakong dhâddhi napa? Punya posisi masyarakat ternyata tidak membawa angin napa-napa, kecewa ghulâ punya santrè sanèka. Sebab akan dhâggi' bi' orèng tong ghellâ' nèka anggè buru. Mon acara mangkèn mengecewakan masyarakat, apa bhidhâna bi' kholani bengkor dhiyâ? Dhâri orèng akhirnya pesimis maso' pesantren. Untuk apa mon dhâ-padhâ bhâi? Harus punya nilai lebih pesantren, santrè rè. Harus sè samabi èlmo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ajâ mulai ghighir, ghi. Bhunten, ghi. Bhunten, jhâ' ngènè kè untuk persiapan marè ghâbây peccot. Menurut realita, kenyataan è masyarakat, orèng bilâ bhudhu, aghâmana masthè sala. Ta' ènggi? Bilâ orèng alèm, aghâmana masthè sala. Pèkkèran nèka sala. Mabhendherrân nèka ghulâ. Padâ bi' ngoca'aghi bilâ orèng bhudhu lo' tao pa-apa sakola, masthè malarat ekonomina. Bhender? Sala, padâ bi' nèka. Apa mon pènter sakolana ekonom atau akuntan masthè paghi' kalowar soghi? Sala, ghi. Padâ nèka. Kèng menurut kebiasaan, bilâ lo' tao pa-apa, masthè aghâmana sala. Ca' ngorèng. Mangkèn tèngalè neng YouTube, kissa. Bânnya' orèng pènter tapè kaflinger. Bukan itu ukurannya. Padâ bi' orèng nèka. Lo' andi' sakola'an, sakola SD, kadhâng dhâddhi jhurâghân. Dhi' la' kènto nèka. Dâlâ andi' ghudhâng, berapa? Pa'-empa' èso. SD ta' lulus kelas 3. Bâdâ orèng, kadhâng-kadhâng orèng dhisa mondhuk mungkin nè'-sakonè', tapè pemahaman agamanya lerres, bâdâ. Bâdâ sè tao dalil, tapè dhân-bâdhân. Loh. Mèlana pemahaman tidak didominasi, tidak dimonopoli oleh orèng-orèng pènter. Sama dengan kepinteran masalah atau sekolah tinggi masalah ekonomi tidak selalu menjamin dia berharta. Nèka sè èadâ' nèka lo' asakola. Sè andi' kerrabân nèka. Nah. Adâ'na nèka. Paè kènto' sè coma dul Sennèn. Lo' asakola. Padâ bi' nèka aghâma. Dhâddhi orèng soghi berharta karena takdir Allah. Padâ bi' orèng bhendher aghâmana karena hidayah dari Allah. Kaulâ polana nèka santrè madâpa' tiga pilar pemikiran sè basisnya berbeda. Pertama, orèng mangkèn kan santrè rèya, liberalisme. Liberal ku bebas. Padahal Islam bukan liberal. Mon Islam liberal, kacau bahasana. Liberal ni bebas. Islam al-aslama yuslimu atau istislam, tunduk patuh total ke apa sè dâteng dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liberal nèka padâ bi' bid'ah hasanah. Bid'ah kowa bertentangan bi' syariat, ghi' hasanah. Padâ bi' jiyâ. Bahasa kacau nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Akatha panas on-laonan. Dakwah tauhid sanèka. Maka ghi' bhuru pèkkèran orèng nèka pèkkèran sè èpajhâlân, sè liberalisme nèka, pemahaman liberal. Seakan-akan agama ini sama, yang penting kita sosialnya padâ, tojjhuna padâ, andi' sowarghâ sanèka. Nèka pèkkèran liberal. Agama harus ikut kemajuan budaya. Agama ikut nèka. Diandhing Wali Songo dakwana berakulturasi dengan budaya. Soro sesuaiaghi. Mangkèn andi' bâddhâ Islam Nusantara. Artinya budaya diagamakan, bukan agama dibudayakan. Bahaya nèka. Bâ' ngartè orèng. Ya, yang untuk santrè ta' cè' rèpot nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkèn orèng pènter, sè dâ' nèka pènter ca'-koca'. Nèka Qur'an la bâdâ molaè lambâ'. A'udzubillahi sami'il alim minasyaitonir rajim. Wa minan nasi may yu'jibuka qauluhu fil hayatid dunya "Wa yusyhidullaha ala ma fil qalbi wa huwa aladdul khisam." Bâdâ sabâgiyân manossa mon bicara mengagumkan, bahkan kadhâng-kadhâng membawa nama Allah, akhèrat. Memukau mon bicara, "Wa huwa aladdul khisam." Dia musuh yang paling ganas terhadap agama. Merusak agama, sebab orèng bânnya' terpancing. Nèka golongan munafik, ghulâ lo' kèng ghâmbhârâ. Mangkèn bâdâ sè dâ' nèka. Èpakon bi' Allah Ta'ala dâ' Rasulullah. "Idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa iyyaqulu tasma' liqaulihim ka'annahum khusyubun musannada." Muhammad, orèng munafik jiyâ, perawakan penampilannya meyakinkan. Mon parlo akabârân surban kadhâng nèka. "Wa iyyaqulu tasma'," ka Rasulullah, lho. Mon bicara, hèdâ mestè perhatian, sakèng dhâddhina pèlak bicara. Nèka orèng munafik dâ' dhika nè. Orèng munafik nè Islam luwarra aghâma Islam, dhâddhi anggota masyarakat, KTP-na Islam, tapè atèna saongghuna kafir. "Innal munafiqina yukhadi'unallah wa huwa khadi'uhum. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'unan nas." Seakan-akan nipu Allah, tandhâ-tandhâna mon abhâjâng males, terutama abhâjâng Isya, abhâjâng bâdâ ra-kèra. Jhâ' ngaco. Sapa sè lèya' bhâjâng Isya bhâreng sobbhu jiyâ tandhâ-tandhâ munafik. Lakar berrâ'. Kalèndon ghulâ ghi' bhuru abhâjâng kadhi bârâna nèka. Koca'na è Mekka la adâ' sètan apa polè è Denpasar sanèka. Ghulâ abhâjâng bi' Yusuf. Sandal bi' è budi abhâjâng nyadâ'. Ta' bâdâ sandal robek èkala' sandal ètto'. Bâ ghi' bâdâ sètan è dinna'. Èpèkkèr-pèkkèr, ghulâ bânnè sètan jiyâ. Orèngnga hasil didikan sètan sataon lambâ', dhâddhi ajhâlannaghi profesi setanisme nèka. Èlang sandal. Aduh. Dhâddhi mangkèn bânnya' orèng pènter ngoca', mengagumkan, nèka è Qur'an la bâdâ. È Qur'an la bâdâ. "Wa iyyaqulu tasma' liqaulihim." Muhammad, mon munafik jiyâ bicara, èdâ mestè perhatian, sakèng dhârina pèlak. Ghellâ' wa yusyhidullah, membawa-bawa agama, seakan-akan nèka lho, enga' cè' ongghu nèka, tapè sampun munafik. Pernah bâdâ seminar è Sorbhâjâ dhâri UNSA atau IAIN lambâ'. Aduh, buku bicara nang è adâ', luar biasa. Teppa' dhuhur, adâ' abhâjâng. Lo' yakin. Dhâ' nèka mangkèn bânnya' terpapar kènto', tarètan. Sènga' kaadâ' nèka sampèyan. Bânnè ènthèng mangkèn. Polana orèng ter-pènter èpakalowar kabbhi bi' Allah. Jhâjhâl-jhâjhâl nèka. Bicarana pèlak. Jangan dikira Rasulullah lambâ' è Mekka dâ' remma. Sebelum diutus Al-Amin. Jahiliyah semua mengakui kejujuran Muhammad bin Abdillah nih. Begitu adâkwah, Al-Ameng. Èusir. Arapa? Polana padâ mangkèn ta' dâ' nèka. Orèng sè adâwah tauhid èmosoè. Bâdâ kènto. Nèka, èmosoè. Sè adâwah tauhid èmosoè, kalèro. Lo' padâ bi' orèng bânnya'. Sè nomer duwâ', agama konservatif. Dinah makè lo' tao. Kèng polana sakola'an bâdâ tip-tip kan rèbur. Ha? Otabâ ekstremis agama. Orèng beragama, ibadana ongghuwân luar biasa, tetapi saongghuna èlmona tadâ'. Bâdâ, kan? Bâdâ, kan? Mon seremonial agama ngadâ', mon soro adzikir pèlak, Tapè urusan tauhid, manhaj salaf, lo' ngartè. Bâdâ nèka. Bâdâ. Ghi' zaman Nabi pon bâdâ. Dhâddhi aghâma nèka bânnè polana sè bânnya' ibâdâ, lè. Dhâggi' pas lo' ibâdâ rèng dinna'. Bânnè. Mangka sè 72, 73 ommat Muhammad, sè 72 naraka, sè sèttong ka sowarghâ. Sapa sè duwâ' essèna sè ka naraka jiyâ? Antara laèn orèng Islam sè lo' ta'at. Orèng Islam lo' ta'at. Nomer duwâ', orèng Islam ta'at, ta'atta kalèro. Termasuk ghi' buru nè. Ta'at kalèro. Jhâreng pagghun syirik bid'ah èkalako. Syirik bid'ah èkalako, dhâggi' èterrangngaghi budi. Syirik bid'ah èkalako, tapè ibâdâna ghu-ongghuwân. La ibâdâ sè dâ' nèka nè ibâdâ yang tidak taat. Nèka maso' golongan sè 72. Bâdâ kèyaèna. Mandhâr bâdâ kèyaè dhidhâ, yâ. Bâdâ kèyaèna. Èka. La ongghuwân ta'at tapè lo' cocok. Lo' èocola sèttong, èocola sèttong. Kèrèman Fatihah. Sapa sè lo' akèrèman Fatihah rè? Jhâ' kèyaè kabbhi akèrèm Fatihah. Tanya'aghi. Ta'at ka sapa, jâ? Sèng dâ' nèka sè takerjhât la, kara. Bânnya' kèng lo' èterrangngaghi kabbhi, tako' pas èusir ghulâ dhâggi'. Kèrèman Fatihah nè, Islam nè datang dari Allah berupa firman, ètolès apa Qur'an. Aplikasinya dâ' remma, prakteknya dâ' remma. Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Semua ajaran agama pasti lèbât Rasulullah. Karana bilâ lo' lèbât Rasulullah, bânnè ajaran dâri Allah. Kèng èangghep ajaran syariat. Nèka termasuk kèrèman Fatihah ghi' buru. Coba. Apa Rasulullah lo' mèlo mè' ghi' kèrèmè Fatihah? Coba. Setiap èlmo sè dâpa' dâ' kita dâri Rasulullah, setiap orèng beramal Rasulullah mèlo. Malaèkat mè' ghi' kèrèm, jhâ' malaèkat lo' andi' bâddhâ. Malaèkat tokang tolès, pas èberri' ghânjhârân Fatihah, sabâ' è dimma ca' malaèkat? Adâ', adâ' bâddhâ, dâ. Adâ'. Ta' adâ', adâ' bukuna. La sèng dâ' nèka, makana èkoca'aghi ta'at lebih baik, lebih utama dari ibadah. Bâlina polè, taat lebih utama, lebih baik daripada ibadah. Mon iyâ taat, iyâ, mon taat pastè ibadah. Sabâb parèntana Allah sè palèng, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," ibadah. Tapè orèng ibadah belum tanto taat. Mon ta' noro' carana Rasulullah, dhâggi' ghârâp rèya, dhâggi' rèya. Kèng aberri' jhâlân ko' ka mantona Sahid, yâ. Nah. Nèka. Dhâddhi niyat taat, niyat ibadah tapè lo' taat. Padahal sè anyama ghânjhârân saraddhâ kodhu taat. Adâ' orèng èghânjhâr lo' taat, adâ'. Taat saraddhâ bâdâ parènta. Dimma bâdâ taat adâ' parènta? Taat apa? Ngawur, kan? Mastè bâdâ parènta sè ètaati, yâ. Satèya kèrèman Fatihah, lo' èparènta, taat ka sapa? Maka èlang ghânjhârân. "Man amila amalan," kenapa? Apa gua? "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun." Orèng beramal amal ibadah sè adâ' dhâsar parènta è dhâlem tang syariat, ajâ tertolak, adâ' ghunana jiyâ. Ayo, èterrangngaghi dhâggi' bânnya' nèka, kèng ghulâ bhunten kèng bât-jhâlambât bhâi. Nèka pemikiran yang kedua sanèka. Ta' osa dalil-dalilan, sè penting amal. Apa untuk dalil? Kan la kebiasaan. Nèka korban saongghuna sistem pendidikan yang terbalik è pesantren. Pendidikan, pola pendidikan pesantren ghâlânon bânnya' sè menganut sistem metode terbalik. Islam dâteng dâri Allah, mastè lèbât Rasulullah, pelaku pertama Rasulullah dan sahabat. Jelas dia. Sekarang kita belajar di pesantren lèbât konco. Jhâ' maca Qur'an, hadis, bilâ kalèro jiyâ sessat. Jhâ' mapatuwa èdâ' lèbât ulama. Bhender kan? Bhender kan? Jhâ' maca langsung lèbât ulama. Ulama lo' dhân-bâdhân, wah. Al ulama warasatul anbiya, bhender? Kan sanèka, sala nèka. Nah, Koncong anu è dimma? Saplasa. Songai. Songai Koncong. Bungkana. Saplasa. Ya. Bâdâ sombherra. Oh, adâ' sombherra. Ngalè sè bâdâ sombherra bhâi, kissa. Teregi. Teregi. Ah, ngala' aèng dâri teregi. Bi' orèng kajân lo' èbâghi. Ella makè dinna' dâri teregi kèya dinna'. Mastè ngalèr dâri dissa' ngala' cokop dinna' jhâ' sampè' soloso entar ka teregi. Bhender? Sala. Sala, dâ' nèka sala. Bhender aèng dâri teregi dâpa' ka kajân ka tello', tapè tello' bânnya' kemmèna sapè. Orèng mandi sabun, apor-campor, kadhi nèka è pesantren nèka. Belajar Islam dari pendapat ulama, akhirnya dalilla rangkuman pendapat ulama yang mesti pro kontra terjadi. Neng nèka. Akhir begitu keluar, memahami Islam secara utuh, adâ'. Lo' neng manhaj. Nèka. Sè terro tao dâ' remma jiyâ. Ngala' dâri teregi ghibâ ka kajân, tandhing bi' aèng kajân, ètemmo. Dhâddhi dalil itu penting. Agama itu dalil, tarètan. Tanpa dalil tidak punya kepastian bahwa seperti itu yang dari Nabi. Kadhâng ghi' bhuru kèrèman Fatihah sala dâri dimma jhâ' orèng kabbhi. Lah, Nabi lo' pernah kok. Mon dâ' nèka kan repot. Dua lo' neng pèsa, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ajaran dari Allah, tapè prakteknya Rasulullah. 100%. Abhâjâng ka Allah, carana abhâjâng, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Nabi 100%. Bilâ lo' cocok ka Nabi, berarti lo' cocok ka Allah. "Man atha'a Muhammadan faqad atha'a Allah, wa man 'asha Muhammadan faqad 'asha Allah, wa Muhammadun farqun bainan nas." Sapa ta'at dâ' Muhammad nèka malaèkat sè adhâbu. Berarti ta'at ka Allah, lan. Lo' ta'at ka Muhammad, berarti lo' ta'at ka Allah. Tapè Muhammad bânnè Pangèran. Firqun, farqun minan nas. Bagian dari manossa, jangan dipertuhan. Kèng sampè' cè' padâna jiyâ. Cara ta'at ka Allah, iyâ noro' Muhammad, seakan-akan iyâ. "Wa may yuti'ir rasula faqad atha'a Allah." Sapa ta'at ka Rasul, iyâ ta'at ka Allah. Mon lo' ta'at ka Rasul, lo' ta'at ka Allah. Kèrèng Fatihah ta'at ka sèra? Kènto la lo' bisa, kan? Lo' bisa èbanta. Nèka èlmo sè asli kènto. Kèng namong dân ghulâ ta' langkong terlambat. Mèlo dâ' nèka terlambat. Dân ghulâ dhâddhi korban nèka jhughân lambâ'. Bingung. Marè pondhuk molaè dâri Aqidatul Awam, Jurumiyah kan, tana, Imriti, Mutammimah, Pèkkè, Takrib, Fathul Mu'in, èajhâri kabbhi. Lah, Qur'an hadis kemma? Adâ'. Akibatnya dâ' remma mon abhâjâng harus mulai dari usolli. Tanya'aghi, apa Nabi "Shallu kama ra'aitumuni"? Dâ' iyâ ghâllu lo' èbâca. Kèng neng pèkkè tolès niyat dâ' iyâ bâdâ ta'yin, tafrid. Takrin, harus abhâreng. Pas polè rèya, mon abhâjâng rèya kodhu kèdhing ka abâ'na dhibi', èpahamè bi' orèng. Kèdhing ka abâ'na, kèdhing ka kopèng. Pas, "Subhanallah, subhanallah, subhan-," Allah ganggu tatangghâna. Sè èkarebbhâghi kèdhing ka atèna dhibi' aromasa, bânnè kèdhing ka tatangghâ. Lakar bingung ghulâ lagu, "Subhanallah, subhanallah." Aganggu, la nèka. Tong ghellâ'-ghellâ' usolli. Mon dâri Rasulullah, sholat mulai dari takbir diakhiri dengan salam. Èkèdhing ka abâ'na dhibi', kok sampè' èkèdhing ka tatangghâ. Arè usolli nè, ngangghuy bâca, lo' èbâca. Adâ' dalilla nèka. La tong ghellâ' nèka èbongkar ghân dhiddhi'. Pasala kabbhi mon dipakong padâ, è. Bâlik pertanyaan nèka, Pabhender kabbhi tanpa dalil. Mon tanpa dalil, ngawur. Arè dalil sè mastè dâri Allah, menggambarkan kehendak Allah. Èpakobir, "Wa qalu la yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara." Karena padâ bâ' nèka. "Tilka amaniyuhum. Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin." Bi' Allah la èajhâri. Èklem-èklem ngako dâ' iyâ, ngako dâ' iyâ, jhâ' dhuli tarèma jiyâ. Mon lakar hèdâ bhender, hatu burhanakum. Coba dalilla dâ' remma sè dâri Allah. Bânnè pendapat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer tello', dhâddhi ghi' bhuru sè nomer duwâ', bânnya' orèng lo' perduli. Ikhlas tauhid, manhaj lo' perduli, sè penting ibadah, pakompak tang dhibi' dâ' nèka. Padahal paghi', "Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura." Tako' teppa' ka nèka. Aku tampilkan, aku tunjukkan sebuah amal yang mereka amalkan. Kemudian aku jadikan, ca'èpon Allah, aku jadikan amal mereka sebagai debu yang beterbangan. Adâ' pa-apana. Cèng lo' taat. Mangkèn ujian sè sholat tarawih 7 mennit, ètorot. Ca'-oca'an Yusuf, lempo Yusuf. Bâdâ atarawih 3 jam, ètorot. Sè lo' atarawih ètorot. Cèng ujian ya, bebas dalam ujian bukan serba boleh. Nèka sè nomer duwâ', sè terakhir, dâ' nèka sè lerres. 72, 73, sè 72 naraka, sè sèttong bâgiyân, nèka bânnya' sala paham. Bi' orèng pas èartè'èn, napa nyamana, mayoritas sè palèng bânnya' jâ ka sowarghâ, lo' dhusa sowarghâ. Sè dhiddhi' ka sowarghâ nèka. Sè dhiddhi' ka sowarghâ ghi. "Walakin haqqal qaulu minni la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in." Sè mastè tang oca' dhâbuna Allah, bi' engko' sè èpennone naraka jahannam sè èpennone jiyâ. Bânnè sowarghâ. Nah, sè terakhir nèka, jhâ' 72 naraka, sè sèttong ka sowarghâ. Bânnya' sè peddhung nè'-binè'. Nèka teppa' ngajhi, Bu. Soro kèdingngaghi, bânnè soro peddhung. Mon orèng soro ca'-ngoca' kan soro kèdingngaghi, mangkèn kodhu angghuy. "Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada 'alan nas wa yakunar rasulu 'alaikum syahida." Saperti jiyâ bi' engko' kaghâbây ommat Muhammad ummatan wasaton, umat yang moderat, di tengah, tidak ke kiri, tidak kanan. "Litakunu syuhada," biar kalian jadi saksi untuk umat yang lain. Para rasul paghi' kan èpanggil. "Falanas'alanna alladzina ursila ilaihim wa lanas'alannal mursalin." Semua umat yang pernah diutusi utusan ditanya oleh Allah dan utusan pun ditanya. Nèka sè dhâddhi saksèna umat Muhammad. "Wa yakunar rasulu 'alaikum syahida." Rasul dhâddhi saksè. Kadhâng ghellâ' kèrèman Fatihah. Amalla sampèyan napa? Bân taon ngaholè ghulâ. Kèrèman Fatihah bân bâkto. Maju. Apa hèdâ amalla? Ghi' kènto. Ka embu' bângatowa mala sampè' bhuju' èpakong, bhuju' serrang èkèrèmè sadhâjâ bi' ghulâ obâ. Nabi Muhammad èkèrèmè, malaèkat èkèrèmè. "Muhammad," panggil bi' Allah. "Ya' rè, ommaddhâ hèdâ rè koca'na dâ' iyâ. Lakar hèdâ kajâr ka dâ' rèya, bhunten." Sè ghâdhuwân bâdâ Qur'an, bâdâ hadis. Padâ remma mendhâ' nèka. Nèka sè tako'. "Wa qadimna ila ma amilu." Kan bânnya' dâ, "Amilatun nasibah tasla naron hamiyah." Sè bekerja, beramal capè' ghi' maso' naraka. Naudzubillah. Kaulâ lo' kèng ko' matako' kèng madâpa', lè. Sampèyan atoro' nyatorè, lo' atoro' ampon. Kèng nèka dâ' ommat sè terakhir nèka, sè taat ka Allah, taat lerres. Napa taat lerres? Mangkèn. Tauhid, marè tao. Rèng tauhid bânnya' sè subhat. Bârâ tauhid èbâgi tello', èpakong duwâ'. Bâdâ sè èbâgi tello', kan? Tri tauhid. Tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah, asma wa sifat èpakong bhunten. Duwâ'. Nah. A'udzubillah, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Nèka iman. Dhâddhi iman rububiyah, iman uluhiyah. Kalau sudah iman rububiyah dipadu dengan iman uluhiyah, maka bertauhid. Èdingngaghi ghâllu, panjhennengngan Pangèranna sèra? Bâdâ Pangèran polè? Adâ'. Nèka nyamana iman rububiyah. Secara alhamdulillahi rabbil alamin. Sadhâjâ pojhi dhing Allah, Pangèranna alam. Sadhâjâ nèka ghi, padâ ghi. Pangèran coma sè aghâbây langngè', aghâbây bhumè, sè maodi', sè mamatè, maojhân, aberri' rejekkè. Sadhâjâ coma apa cokop jiyâ? Lo' cokop, belum bertauhid. Harus yang kedua, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iman secara uluhiyah, la ma'buda illallah. Kodhu dâ' nèka, baru tauhid nèka. Adâ' sè berhak èsembhâ, la ilaha illallah, kecuali Allah. Bilâ duwâ' èpaduwâ'aghi, panjhennengngan bertauhid, yangkès dâri naraka. Bilâ tauhid gagal, tello' dhâddhi korban. Pertama, Allah menutup pintu ampunannya. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa may yusyrik billah faqad iftara isman 'azima. Wa may yusyrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Lo' èsapora bi' Allah mon sampè' ghibâ matè lo' atobhât. Sè nomer duwâ', Allah akan menghapus semua amal ibadahna. Ghânjhârân ibadahna terhapus kabbhi. Laqad uhiya ilayya wa ilal ladzina min qablika. Laqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablika la in asyrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Dâ' Rasulullah Muhammad, engko' aberri' wahyu dâ' bâ'na bân dâ' para nabi sabellumma, rasul sabellumma, apa jiyâ? Mon bâ'na syirik, terhapus semua ghânjhârân ibadah. Adâ' ghunana ibadah mon la syirik. Sè terakhir, bilâ orèng syirik sampè' matè, lo' atobhât, wajib maso' naraka, haram ka sowarghâ. Luar biasa. Cè' tako' ongghu ka syirik, kan, man, kan? Wa may yusyrik billah faqad harramallahu alaihil jannata wa ma'wahun nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Sapa orèng syirik ka Allah sampè' matè, ajiyâ wajib maso' naraka, haram ka sowarghâ. Naudzubillah min dzalik. Lah, mangkèn torè nèka. Bilâ ngako coma sè berhak ibadah ka Allah, duwâ' sè èparhatèyaghi. Harapan dan taat harus ka Allah. Molaè rèya. Sapa orèng mettèng bhuju', sè èsiarona mettèng bhuju', secara otomatis ngarep ka, masthè kèng lo' ngako jiyâ. Adâ' neng Islam soro aziarah, termasuk aziarah kobhurân Nabi, adâ'. Adâ'. Mangkana mon ka Madinah, tojjhuna bânnè ziarah ka kobhur, tapè entar dâ' Masjid Mubarak. Masjid sè mana solat sakalèyan ollè 1000. Nilai la bânnè bitongnga. Ollè 1000. Masjid Mekkah ollè 100.000. Dâpa' ka kassa' aziarah dâ' kobhurrâ Nabbhi, tapè adâ' parènta harus ziarah kobhurrâ Nabbhi, adâ'. "Fazuruha fa innaha tudzakkirukumul akhirah." Ayo ziarah kobhur. Sabâb ziarah kobhur bisa maènga' ka matè. Mon orèng metthèng, coba bâdâ orèng kobhur Batu Apar, wè. Mon sè ma'-semma' tako' bânnya' tersinggung. Tar Batu Ampar, adhârât, kan biyasa rèng Jhâbâ adhârât. Tanya'aghi bi' sampèyan. Ka' kamma sampèyan ka Batu Ampar? Anto napa? Wo' kissa koca' pon ngatam sampè' du kalè bisa katekka hajat. Mangkèn. Mangkèn jhâ' jhâu è compo' bâdâ. È budina kandhâng, kobhurân. Oh, laèn. Kan sanèka. Berarti ada di sini harapan ingin merubah nasib, bergantung nasib ke kassa' di samping ka Allah. Syirik apa lo' syirik? Nèka lè. Nèka lo' èghâressa. Panjhennengngan arako' jhâ' rèng bâdâ sè adalil. Ommat rè bitong duwâ'. Bâdâ ommat dakwah, bâdâ ommat ijabah. Kita rè sudah ommat ijabah, la ajâwâb kabbhi, la Islam kabbhi, la lo' syirik. Oh, ca'èng Qur'an bâdâ. "Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun." Nya'-bânnya' orèng sè Islam jâ, sè ngako iman jâ, syirik. Lalo kèrè mènta ka kobhurân Bhuju', Bhuju' apa? Bhuju' Serang. Bhuju' Serang. Lalo kèrè mènta ka Bhuju' Serang. Kèng ngarep è dinna' mandhâr ètolonga, terutama dâ' ka kobhurân-kobhurân sè èkaramataghi. Laèn mon rèya èkowa. Sènga', tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Syirik dâ'-adâ' lambâ' ghi' zaman Nabbhi Nuh. Dâri Nabbhi Adam, pas Nabbhi Nuh nèka bâdâ sèttong lèma' orèng kèyaè, nèka alèm, santrèna bânnya'. Sedheng atèngghâl omor, santrèna bânnya' cinta, dâ' remma terro èkennengnga jiyâ. Ghâbây tong-patongan ghâmbhâr. Bilâ enga' dâ' kèyaè rèya nyamana, tettep nyamana. Ènyamaè kèyaèna. Bilâ enga' ka rèya, semangat ibadah bâdâ. Ayo, pasang rèya. Nah, generasi berikut sè lo' tao-tao, akhèrra nèka sè ghâbây perantara. "La tadharunna alihatakum, wa la tadharunna Waddan, wa la Suwa'an, wa la Yaghutsa, wa Ya'uqa, wa Nasra." Lèma' orèng nèka nyamana. Waddan, Suwa'an, Yaghutsa, wa Nasra. Nèka nyamana orèng ulama lambâ' sè cè' alèm, bânnya' santrè, èkacintaè bi' santrèna, akhèrra terro èkennengnga ghâbây tong-patongan, hèra-hèra èsembhâ. Nèka syirik dâ'-adâ' lambâ'. Mangkana mon ka kobhurân bânnè lo' èparènta, ayo ka kobhurân, kèng sènga' tè-ngatè dinna'. Sabâb adâ' amalan sè awwalla èlarang, pas akhèrra èparènta, kecuali ziarah kobhur. "Qad nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha," nèka. Engko' alarang lambâ' ziarah kobhur. Satèya ziarah la bâdâ ijin dâri Allah. Silakan ziarah. Kèng awwalla èlarang, arapa? Rawan orèng ngarep dâ' orèng kobhur. Sèng bâdâ sè ngoca'aghi rèng kobhurân adu'aaghi. Bâdâ. Kèyaè la. Kèn-mangkèn adhungèngnga karabân. Nah. Nè. Nè. Nèka start pemberangkatan neng kènto. La kèn lo' neng ka laot, col. Ya. Arè finish. Orèng odi' nè sanèka, tarètan. Orèng mon ghi' omor 8 taon, 7 taon, ghi' lo' dâpa' ka start. Ghânjhârân ghi' lo' andi', dhusa ghi' lo' andi'. Arapa? Ghi' lo' dâpa' start, ghi' lo' ècatet. Bilâ bâlik, omor bâlik, apa kènè koca' rufi'al qalam an salasin nèka. Bilâ bâlik satèya ètolès. Sè lo' abhâjâng ètolès, sè abhâjâng tolès, sè karo dhusa ètolès. Nah, kapan dâpa' finish, "Idza matal insan inqata'a amaluhu." Potos. Bilâ finish matè. Apa lo' adu'a orèng kobhur? È naraka adu'a, jhâ' polè è kobhur adu'a. Kèng padâ bi' sapèda Jimat Hori, berka' samponna finish, ra-kèra dâ' remma? Lo' ètolès. Di luar, lo' ètolès. Makè la berka' ghâcang apa do'a? Luar. Inqata'a amaluhu. Pegghâ' amalla illa min salasin, artèna Du'ang orèng kobhurân padâ bi' kerrabân berka' sabarèna finish. Lo' apa-apa, adâ' ghunana jiyâ. Lo, napa lo' du'a bâdâ? "Hatta idza jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu," nèka. Mon matè mendadak orèng èkobhur, jhâ' adu'a, "Ya Allah, Pangèran, pabâli kaulâ sakejjhâ' bhâi. Amalla soleh." Coba, orèng bhirâ matè lo' kerrong ka binèna, lo' kerrong ka romana, lo' kerrong ka kerrabân. "La'alli a'malu shalihan fima taraktu." Kaulâ amalla soleh sè lambâ' èdina'aghi, èghersa mangkèn. Sè nyakè'è kaulâ justru amal sè lo' soleh. Kaulâ pabâli sakejjhâ'. Nèka du'a è dâlem kobhur, kè adâ' ghunana. "Kalla innaha kalimatun." Bânnè jiyâ, ajiyâ oca' orèng matè. "Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun." È budina jiyâ bâdâ tanotop. Barzakh, sekkat. Lo' kèra ahubungan sampè' kiamat. Orèng matè lo' kèra bisa ahubungan. Kè mon ca' rèng katol, wè, ya' kalèttèran emba molè polè, ko. Adâ', adâ'. Èlang terros èlang. Pong-pong ghi' odi' torè, pabeccè' kènto. Pong-pong ghi' odi' pabeccè'. Dandani, bânnè ibadah ghâllu, tauhid pakaadâ'. Bilâ tauhid pakaadâ' amal sakonè' bi', insyaallah saè. Nèka, karna agama songghuna ènthèng. "Innad dina yusrun, wa la yusyaddad dina ahadun illa ghalabahu." Agama rè ghâmpang songghuna. Sapa orèng maberrâ' agama, èpakala. Orèng matè. Orèng matè, mon mangantar rèng matè, arabât rèng matè bâdâ pètto' korang lebbi. Orèng adhinggâlâ omor, ètalkèn, "Laqqinu mautakum." Pas bi' rèng katol ètalkèn è kobhurân. La kalèro polè. Mè' kalèro, "Inqatha'a amaluhu," pegghâ' amal, mon ghi' bisa ngajhi è kobhurân berarti ghi' ibadah. Inqatha'a. Èbulângè kobhurân. Mon pas ghi' bisa èbulângè kobhurân, adâ' rèng maso' naraka atobhât dissa bhâi. Lo' ètemmo bâtes adâ' finish, start finish, bâdâ start, bâdâ finish. Dhâddhi orèng sakarat talkèn bi' la ilaha illallah. Mon rèng katol nyebbhut ba, nyebbhut ba, but, pas matè. Talkèn la ilaha illallah. Papan matè ongghu, pandi'in. Pas bungkos labunin. Tello', pas solattaghi. Pas aterraghi dâ' kobhurân. Pas du'aaghi ta'ziyah. Pètto'. Sènga' pètto', sè dâri Islam pètto'. Pas orèng katol, bilâ matè nyambelli sapè. Berrâ'. Dâgghi' marèna lè pètto' atokar sakalowarga. Aèngnga lakar ko' sè nangghung, tapè bherrâssa ko' loro-noro'. Dâ' dâgghi'. Cèng lakar lo' èparènta, nèka lo' èparènta nèka. Cokop pètto' nè. Mon mangkèn, apa kèna? Ojhân. Oh. Padâ ghi' manhaj salaf, ya. Hah? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi tauhid duwâ' nèka, iman secara rububiyah, Allah sè aghâbây alam, Allah sè maodi', Allah sè andi' sowarghâ, andi' naraka, sè ngojhi bhârâng. Sè nomer duwâ', Allah Ta'ala sè berhak èsembhâ tadâ' polè kecuali la ilaha illallah. Duwâ' nèka tok. Lah nèka sè bisa nyalamettaghi tauhid kaulâ panjhennengngan harus dibingkai, èbâddhâi kalabân manhaj salaf. Apa manhaj salaf jiyâ? Manhaj salaf adalah cara beragama dari Allah yang pernah dijalani, diajarkan oleh seluruh para nabi, seluruh para rasul, termasuk oleh rasul terakhir kepada sahabat. Diistilahkan manhaj salaf, cara beragama sahabat. Cara beragama dari Allah, di bawah panduan wahyu yang pernah dijalani oleh para nabi, para rasul, dan diajarkan oleh mereka, termasuk oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat. Cara nèka. Lo' bisa lanjhâng polè. Coma nèka, intinya nèka, bilâ manhaj salaf, dalil standar, dalil patokan, wahyu Allah. Terro bhendher ka Allah tok. Èka. Dalil kodhu dâteng dâri Allah. Arapa bi' dâteng dâri Allah? Supaya dipastikan bahwa kadheng jiyâ sè èkarebbhâghi Allah. Dâri Allah apa? Quran, hadis. Apa bisa rèng katol maca Quran hadis? Lo' bisa. Bâdâ tello' cara. Lanjhâng jhâ' kèng ros-terrossaghi. Bâdâ tello' cara. Ghellâ'. Dhâddhi orèng kan cem-macem nèka. Bâdâ sè bisa maca kètab, bâdâ lo' bisa. Bâdâ lo' tao maca lèka, lo' tao nolès. Apa berhak nyarè salamet? Berhak. Ijtihad tello'. Kèdingngaghi. Jhâ' kènè' atè makè rèng lo' mondhuk. Allah adil. Padâ bi' dâ' nèka nè. Orèng alim rè kana' tao ka ikhlas. Tao ngartè'è ikhlas, è papan ghulâ bisa ngartè ikhlas. Tapè soro ikhlas dhibi', bânnya' kendalana kènto. Mon rèng alim arapa? Bi' orèng èparhatèyaghi. Bi' Allah èpamalarat. Padahal nyarè ghânjhârân sèttong. Harus ikhlas. Nah, orèng sè lo' alim, orèng budhu, lo' andi' modal sè rèya. Mon rèng alim riya, sum'ah, takabbur, di-anding. Kèng mandhâr salamet dân ghulâ. Di-anding nèka. Sèng lebbi dâri orèng laèn. Orèng soghi bhâi laèn kopèngnga. Èngghi apongèna ka orèng laèn. Jhâ' andi' kalebbiyân. È dimma bâdâ rèng soghi ngajhi? Tegger enga' malaèkat bisa èsogo'. Ongghuwân. Lah, mon rèng budhu, orèng budhu sombong lo' andi' modal, riya lo' andi' modal, sum'ah lo' andi' modal, kèng lo' tao carana ikhlas, malarat kèya, kan? Nah, iyâ, nèka kaadilan Allah. Padâ bi' orèng mondhuk, mon sè bânnya' pèssèna, cong, poko' hèdâ pernah, cong. Sabulân 1 juta bi' ko' èladhinna, poko' pernah. Lo' pernah, soalla manjadi bengkona. Lo' bisa kèya mondhuk abit. Sedheng orèng sè malarat, mondhuk ghâtto' adâ' sè èkèrèmmaghi, lo' bisa kèya. Padâ malarat kèya. Nèka kaadilan Allah. Mon sè din-raddin, lo' aman. Kan lo' aman èghudhâ orèng ètto'. Sè abinè din-raddin èghudhâ orèng ètto' lo' lem aman. Èngghi. Artèna bânnya' ghudhâ'ân dâri lowar. Dhâddhi, kadhâng asakola lo' sampè' totok. Kellas 5 la èpolong. Arapa? Raddin. Lah, andi' modal, maka ghudhâna rajâ kèya. Mon sè jhubâ' adâ' sè ghudhâ, nemmo èembong èpabâli. La èngghi nèka, kan aman, padâ bi' nèka. Dhâddhi orèng sè budhu ka masjid, adâ' rèng ngarèken. Mèlè tempat dhibi' adâ' rèng ngarèken bisa ikhlas. Kèng lo' tao carana, padâ kèya. Nèka kaadilan Allah kadhâng nèka, tarètan. Orèng sè soghi mondhuk ana'na lo' bisa abit. Orèng sè malarat mondhuk ètto' adâ' sè èkèrèmmaghina. Malarat kèya. Nèka kaadilan Allah. Dhâddhi bâdâ tello'. Orèng sè mampu maca kètab, baca Quran hadis, tafsir bân sarana hadis, baca. Sè bisa. Bisa èsebbhut istinbatul hukmi. Nèka nyimpullaghi, napa menggali hukum dan menyimpulkan hukum dari sumber aslinya, sè èkoca' istinbat, sè èkalako bi' para imam madhab sè empa' nèka. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Sè nomer duwâ', para santrè ngajhi Quran hadis dâ' kiyaè sè molang. Coma materinya harus Quran hadis. Bâdâ S2, Sulam Safina. Adâ' dalilla. Bâdâ Sulam Safina sala kabbhi, kèng adâ' dalilla. Ngoca' dâremma bhendher salana kan lo' ètemmo acampor. Akhirnya kadhâng mangkèn nèka. Bânnya' santrè ga-oghâ, Sampè' ka Mekka ngèdhing santrè ghâghâ. Bâdâ orèng acarèta ghâghâ. Adhu. Èngghi. Marèna konjhângan dâ' iyâ lakar lolo endâ' engko'. Coma è dinna' jhâ' engko' sè neggu' bersenjina, jhâ' bukka' ampo bukka' mèra. È kan, santrè ghâghâ. Nèka. Lah, mon dâ' nèka kabbhi Islam la olom jelas. È Madhurâ kan dâ' nèka, nèka sampè' dâ' nèka, bânnya' kèyaè sè pura-pura nèka. Alhamdulillah, èpakongè bukka' nèka. Mon sala, sala. Lambâ' è kènto orèng apètra ka pakong. Kadhâng dâpa' duwâ arè. Dâri tellasan ghi' apètra. Polana ghi' niyat ghi' lân pasè kowa. Sala nèka. Lambâ' orèng matè èkèkaè ka pakong. Mangkèn kerrèng adâ' rèng akèka. Nah, lo' arapa tapè Islam jelas. Sè bhendher bân sè sala jelas. Bilâ kèka harus pèttong arè. Lambâ' sampèyan èkèkaè. Bâdâ 40 arè, dhâddhina kadhâng sampèyan kabbhi nèka. Kalèro. Niyat taat tapè lo' taat, èlang ghânjhârâ. Ghi. Nah, dhâddhi manhaj salaf, pedoman dalilla harus sè dâteng dâri Allah. Mon pendapat ulama, dalili, bukan dalil. Dhâddhi, keterangan dalil pendapat ulama, bânnè dalil. Nomor dua, bilâ amalan, jhâ' sarè dalilla, tapè sarè katalog Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orèng atanya seperti ini ya, kèrèman Fatihah jâ dâ' remma, ajaran agama apa enjâ'? Mon ca'na Imam Syafi'i lo' dâpa', tapè imam laèn èkoca' dâpa'. Abahas dâpa' kalèro, jhâ' sarè dalil. Bilâ amalan katalog, Nabi apa pernah alako? Enjâ' ella. Maka molodhân jhâ' sarè dalilla. Molodhân jhâ' sarè dalil. Dalil kèng nyocokaghi, cocok logi nyamana. Adâ' dalilla. Pasa Sennèn Rasulullah, mon apasa Sennèn ètanya'aghi, "Hadza yaumun wulidtu fihi wa unzila alayya," bânnè. Coba. Jhâ' sarè dalil, Nabi pernah alako enjâ'? Bhunten, nèka 360 taon dâri Nabi, baru bâdâ molodhân. Berarti bânnè ajaran budaya umat Islam. Bânnè ajaran syariat, mon èkalako dâ' remma, lo' pa-apa, kèng lo' ollè ghânjhârân. Mon nyarè ghânjhârân, kalèro. Sè lo' taat. Dalil lo' kèra nemmo, kèng dalil nyarè tok nèka. Sanèka saompama dalil, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi wa dzakkirhum bi ayyamillah," dalil saompama. Coba tanya'aghi ka orèng sè adalil nèka. Nabi, dâri kimma dalil nèka? Dâri Nabi napa bânnya'? Èngghi dâri Nabi, jhâ' Qur'an nèka. Lah, Nabi mèlo amolod. Nabi mèlo amolod dhân rèng tao dalil jiyâ. Berarti sala pasang. Bilâ amalan jhâ' sarè dalil, sarè katalog conto amalan dâri Nabi otabâ dâri khalifah sè empa'. Namong saka'dinto kèng la èjâ-kajâ. Iyâ, sè bâdâ pa' dâ' panjhennengngan, korang langkongnga bân sala lopodhâ, ta' langkong nyo'on sapora, jhâ' bâdâ sala paham, manabi channel sè dâri Pakong nyamana Hisada, Hisada, Himpunan Santri Alumni Darussolah, Hisada Official, nang kissa bâca. Mon è Facebook, ampo ètong-potong orèng, lo' halal kaulâ, sanèka. Nomor dua, mon mèlè kèyaè, mèlè ustad, mèlè kajiyân neng YouTube, jhâ' mèlè sè ngajhâk ka aliran. Sabâb mon ngajhâk ka aliran, masthè ajhubâ'âghi aliran Islam laèn. Nèka berarti adu domba, lo' kèngèng. La yadkhulul jannata nammamun. Kaulâ lo' ngajhâk ka aliran, lo' anti aliran, silakan. Coma kaulâ ngajhâk taat ka Allah, noro' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka. Tè-ngatè, mon bâdâ YouTube pangajiyân è pong-kampong, ngajhâk ka aliran, fanatik ka aliran, tanya'aghi, "Rasulullah aliran napa? NU napa Muhammadiyah?" Tadâ', kan, ghâni kobhur la lo' bisa. "Man rabbuka?" èkowa. Sampèyan dâri NU. Adâ'. NU nèka lambâ' organisasi. Muhammadiyah organisasi, tapè mangkèn sudah pola agama. Cara beragama mangkèn dhâddhi èkoca' aliran. Mon shalawat bâdâ Sayyidinana NU, mon adâ' Sayyidinana Muhammadi, kan pola, sudah aliran itu. Padahal Islam bukan aliran. Islam bukan aliran. Aliran buatan manossa. Nabi bânnè NU, bânnè Muhammadiyah. Silakan noro' sampèyan, coma jhâ' bentrok. Bilâ orèng ngajhâk ka aliran, masthè ajhubâ'âghi aliran laèn. Lo' kèngèng, "La yadkhulul jannata nammamun." Lo' kèra maso' sowarghâ orèng sè adu domba padâ Islam nèka. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.